Jojo parsaoran dohot debata. Hurian itu hata, namarpung rohita di garejaon, ubege jojo sian silang ni Tuhani. Na jojo do Tuhan Yesus Kristus sian hau pinor silang, majo au dot ho, majo saluhu na bangso dinadaw nang najonok pe. Asa taruli haluaon dot hanguluan, akan naporsea tu ibana. Alani, tadapoton ma ibana, taalusi ma jojo nei. Jojo ni Yesus Tuhatai, sian panaonanna di hau silangi. Idama ibana nagatung di hau silangi mangaleon hau nguluata dohot hasisani dusata marhite-hite parpunguan parningotan ari hamamate ni Tuhatai tauhirhon mabagas trohata naung saido dusata di garari Yesus Tuhan jala si palua hita marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Si Tuhan ni malim si songonido tamadi hita, na badia, na so jahat, na so merlidang, na mabulat siyan akka perdosa, na gabi tumibo siyan akka banua gijang, na so pola kanu pari songon akka si Tuhan ni malimi, mabuat jumulo pilihan taringot waka dosa na sa diri. Dungi taringo tudu sani natoropi. Ay sahali doy diulahon dinamamilehod dirina ibana. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Sangyang Mahita. O Tuhan Yesus, biru-biru ni debata, na mamorsan dosa nami, na jongjong dohami di jolom marningot to, na targatungi. Takas doh waktu si hami habe bernit na tinaunmu di dolo Golgata. Tuki dohami marningot dosa nami na makorhon hama matemi, asi maroham, urupi mahami, asagabe upa ni halau jaun muhami. Amin. Mari de Mahita. Tangion hauma sikat nipatik sadarion imana niene sian rom onom ayat 10 tolu. Jala unang mapasahat hamu akar ruas muna tudusai bahen senjata ni hajahaton. Tu debata matahe pasahat hamu dirimuna songon akan naung pinangulu sian namate. Songoni nang ruas muna tu debata mai bahen senjata ni hatigoran. Ido saat natong rak mangido gugu mahita sian Tuhan debata lau mangulahon patik nei. Amin. Kor bunguan perempuan.
Marede mahita. Tapauduk marohata laho manopoti dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar, parasi jala partalup ni roha jalan nabonar doho. Tung sohaguaran hami doa kapangalaho nami na makorhon dosa di hadapanmu. Alai hupatiri kami masaluhu na ituho, godang dosian hami na somarsihoho di hapor seaon, gabi olo tumatangis ala di parsorion ning ulu. Godang doyan nakon nami na madele ala ni maul ni na mangalului perkarejuan. Godang doa ama dohot ina na marukil ala subuhi marsipaubuk rohana di rumah tangga. Jok dosi alap ikau na hami gabi songon raut dohot api maradupo dongan nami. Jok dohami makasogohot dongan nami ala niak kahata pamula-mula. Ale Tuhan, asi maroham di hami, say marpangulahi maroham midahami. Di baheni say sama sude dosa nami. Dang adong na upangasaon hami dukon niasi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do na upangasaon hami tujolom. Di baheni paso ng jala apuli mahami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima baga-baga taringo tu asisani dosa. Ala ni pangalaw siyo tado ubay na tertulang Kristus. Jala binahin ni hajahato tado iba na mabugang. Ape tu iba na pisak-pisang perhitian ni asonangata.
jala binahin ni bugang na malum ita hilala, hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Mari demahita. Turpu epistel di hari perninggotan hama mati ni Tuhan Yesus di Sadarion, iman tersurat di Psalme 22 ayat 10 lalu sarodi ayat 25, tajahama marsikat soring. Bilangan au do sude holi-holiku, mertilla bedo yang go nasida mida au. Alai sayunang madau-dau yang goho ale Jehovah, parsigatung aku, hapugani ma mangurupi aku. Say palua mau sian baba ni babiat, jala alu si au maradopot taduk niaka horbo jalang. Puji ma Jehovah hamu ale akan nama kabiari ibana, sude pinopar ni si Jakob pasangapon ibana, jala sude pinopar ni Israel makormat ibana. Ido sahakna mertua do halak nama ningun hatan di debata, jala nopiopsa. Amin. Kor punguan nama.
Mare dehita sian buku deta nomor 45 ayat 1-2. Tidako ma haporseao tai songon na hina tidako ni dongata sa haporseao di sandok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah di doa ma parguguna suatu dosan na tumo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon di si Maria na gabe-gabean si Anton di parbadia adorang so habubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman di silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamun debata Jehovah amanai pargo guna suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea di ton di parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan nyala Kristen akan na badia doho dihasisani dosa doho dihatai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate doho dihanguluan na sora suda. Amin. Kor napasobulung.
Sunggul-sunggul Jumat Agung manang parningotan di hamamatin itu hatta Yesus Kristus 7 April 2023 sada gorni minggutta sadarion ima Jumat Agung manang parningotan hamamatin itu hatta Yesus Kristus. Topik ni minggutta Yesus Kristus sibuan haluaon saliling-lilingna. Dalam bahasa Indonesia disebut Yesus pokok keselamatan yang abadi. 2. Jumat Agung parningotan ari hamamaten ni Tuhan Yesus. Sadarion ima parningotan ari hamamaten ni Tuhan Yesus marulaon nabadia dohita sipul jamita. Sidung parmingguon udutatta domuse ulaotta ima ulaon nahohom manang parningotan ditiki panaonon ni Tuhatta Yesus. Tolu buha-buha ijuk atau ibadah subuh. Patupaon ni huriatta do buha-buha ijuk manang ibadah subuh. Parningotan di haheheon ni Tuhatta Yesus di hari Minggu sia April 2023 masuk pukul 05.00 wita di Garejaon. Pinangido matusude ruas ama ina naposo bulung remaja dohot sekolah minggu madohoti ulauni. 4. Pesta Paskah Parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Patupaon ni huriatta do pesta Paskah Parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus di hari Minggu sia April 2023 masuk pukul sia 00 wita di Garejaon. Namar kordisi di hari ima korama ina dohot naposo bulung. 5. Pesta Paskah Paduahon manang parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Patupaon ni huriatta do pesta Paskah Paduahon parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus di hari Senin 10 April 2023 masuk pukul 10 sia 00 wita di Garejaon. Namar kor di hari ima kor ama ina dohot naposo bulung. 6. Papungu peleat tujolo. A. Papungu peleat tujolo dohita di hari Minggu sia April 2023 bahen tupakta tu ulaon kategorial parupuan HKBP. B. Papungu peleat tujolo dohita di hari Senin 10 April 2023 bahen tu fakta tu ulaun diakonia sosial HKBP manang caritas emergensi HKBP. Songonima sunggul-sunggul di huriatta tatanyakom asa gabi pasu-pasu dohot lasni roha dihita tarlumubi gabi hamuliaon di goar ni Tuhata. Amin. Mare dehita sian buku deta nomor 70 ayat sada dohot urutna tapapungu peliata sada A sada B. No
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Akadongan sahuria songon na pinabotohon ni sunggul-sunggul tanakingan pinatakas mamuse tuhita sa luhutna sa Roma hita hari Minggu pukul 5 manugut nai di buha-buha ijuk di gerejaon alana hubere kami salaleng nisok kami buha-buha ijuk khusus tu sekolah Minggu dohot tu na toras na marianakon sekolah Minggu. Jadi mulu na toras na sodong biya kay nakon na dang robe tu gereja pukul 5. Hirai mahu bereng di gerejaon seleleng kurang lebih 4 tahun kami di son. Alanya mau kadongan di jauh maha musude. Roma hita hari Minggu pukul 5 manugut ingot hamu mati kidisiantar hamu di kampung Kristeni na jolui pukul 3 do hamu tu deyan lahu marbuha boijuk ringgas do hamu disi. Ringgas lo hita disi, aka ama akaina marsi beta-betaan. On pukul 5 do dipanggido gereja ta. Alani Roma hita. Unak kalau nakana marsi sekolah Minggu ro. Unak kalau nakana toras nadong aka sekolah Minggu nararo. Sude masa nakalan sia ro. Sedaka maina ro. Napo sebelum remaja Roma hita. Ta sambut ma Yesus. Na hehe sia kamatayan. Ima jo sunggul-sunggul sia kami. Tabuka majamita di parningotan di hamamate ni Tuhan Yesus Jumat Agung Sadarion Heber 5 ayat 7 ro di ayat 10. Di Heber 5 ayat 7 di ayat 10 songonon mahatana. Ibrani 5 ayat 7 sampai 10 di bahasa Batak songonon madidok. Taganjol maibana. Dipelehod do aka pangiduanna. Dohot elek-elekna mardongan angguk bolon. Dohot ilu-ilu tunaboy paluahon ibana sa kamatean. Jadi ditangi hodo ibana. Gebe melua sian hata hutoni. Ai atik pe anaki ibana. Di guru hodo pangoloyon. Marhite sian nati naon nai. Jaladung ripas. Gabe si horhon haluaon salengeleng na do ibana. Di sude na mangoloy ibana. Di guar debatado ibana situa ni malim mangihuton horong ni si Melkisedek ido sahat ni turpuk hamu kadongan taingot do sada film namar guar film Titanic bereng ma di akhir ni filmi bagaimana ketika kapal Titanic sudah karam dia menabrak gunung es dan diperkirakan akan tenggelam. Lihatlah dan ingatlah betapa paniknya orang-orang yang mau menyelamatkan nyawanya. Ada yang menjerit, ada yang nangis, ada yang berusaha mencari penyelamatan dengan kapal kecil yang disediakan oleh kapal itu. Ada yang pasrah, bermacam-macam ekspresi orang. Mengapa seperti itu? Karena mereka sudah diambang kematian. Mereka di laut lepas. Pikiran mereka tidak mungkin lagi mereka selamat. Adapun tim penyelamat, tim SAR sangat jauh dari tempat kecelakaan mereka itu. Makanya mereka menjerit. Mereka nangis. Mereka berusaha sekuat mungkin untuk menyelamatkan diri.
Yesus Tuhatai, Tuhan Yesus kita, dia sudah tahu dia akan mati. Perasaan mau mati seperti itulah yang dialami oleh Yesus dalam khotbah ini. Dalam sisi kemanusiaannya, Yesus takut. Hidup nalking didok, ayat pitu, hata hutoni. Dia takut karena dia manusia biasa. Di samping dia Allah, dia juga manusia. Coba bayangkan Bapak Ibu, ketika saya divonis, Bapak Hutasoid, misalnya ya, besok Anda akan mati karena penyakit yang diterima. Bagaimana ekspresi saudara kalau divonis kita akan mati besok? Seperti itulah Yesus, dia sudah tahu dia akan mati. Bukan mati karena sakit, bukan mati karena kecelakaan, tapi Yesus mati secara pelan-pelan. Dia tahu itu. Makanya di Lukas 22 ayat 40 tolu 144 dikatakan di situ, karena ketakutan Yesus, keringatnya bagaikan darah. Coba bayangkan dulu. Karena Yesus sudah tahu dia akan mati, dia akan menderita, dia akan disiksa, dia akan dianiaya. Keringatnya itu bagaikan darah. Begitu luar biasanya Lukas menggambarkan penderitaan Yesus ini. Gariada hamu kadongan molo hukuman di halak Rom, 30 hali macambukan narotu Yesus, 30 hali dicambuk Yesus ini. Cambukannya itu bukan cambukan yang biasa, cambukan yang diberi dengan duri-duri yang tajam. Alani molo dingot hamu film di Passion of Christ, bagaimana Mel Gibson memerankan tentang Yesus yang dicambuk dengan cambuk berduri. Ketika cambuk duri itu mendarat di tubuh Yesus, kulitnya terkelupas dan Yesus menjerit. Penderitaan Yesus betul-betul penderitaan yang tragis. Maka timbul pertanyaan, Roma suku-sukun, mengapa orang sebaik Yesus harus mati secara mengenaskan? Ima suku-suku noeng hamu kadongan, ima perenungan noeng dihita. Puasa Yesus halak na burju, halak na tigor, halak na bonar, ikon mate maibana secara mengenaskan. Kematian di kayu salib itu kematian yang mengenaskan. Hukuman mati pada zaman penjajahan Rom. Kalau di kita hukuman mati ialah hukuman tembak. Tapi bagi hukum Romawi, hukuman mati ialah hukuman disalib. Mengapa orang sebaik Yesus harus menerima hukuman mati? Alusna ima alani haburjona do ibana ikon mate. Ima alusna hamu kadongan. Karena kebaikan Yesuslah Yesus harus mati. Apa rupanya kebaikan Yesus? Ala di tahun ibana do ima haleaota sude, ala ditanggung Yesus do ima kahahuranga tasude, ala diapehon tu Yesus do dosa ni jolma sude, ubahen ibana gabe tarulang, ubahen ibana gabe mate secara mengenaskan hanya karena kita. Alani bereng masalipon hamu kadongan. Kita lihat salib yang besar ini. Lihat dulu salib kita ini. Seharusnya si Hutasoid yang digantung di sini. Seharusnya saya yang digantung di situ. Bukan Yesus, bukan Tuhan kita. Seharusnya Bapak Ibu jemaat HKP Tamarunang lah yang disalibkan di situ. Remaja Naposo Bulung semua jemaat digantung di situ. Kita, saya di situ. Seharusnya kita. Kalau bahasa hukum, orang yang bersalah itu yang dihukum. Itu bahasa hukum. Mana nih sarjana hukum?
Itu bahasa hukum. Yang bersalahlah yang dihukum, bukan yang tidak bersalah. Tapi justru Yesus yang tidak bersalah itu yang dihukum. Seharusnya saya yang dihukum di situ, digantung di situ, di salib ini. Betapa luar biasanya pengorbanan Yesus, Bapak Ibu. Oleh karena itu, di hadapan salib Yesus, kita tidak ada apa-apanya. Kita nol. Di hadapan salib Yesus kita harus tunduk dan sujud di hadapan Yesus. Kita itu nol besar kita di hadapan salib Yesus. Karena kita tidak ada apa-apanya toh. Siapa saya? Who am I? Di depan orang saya betul-betul luar biasa. Di depan orang saya bisa terlihat luar biasa. Kepintaran saya, kehebatan saya di hadapan orang. Di hadapan salib Yesus saya tidak ada apa-apanya, nothing. Jadi di hadapan Yesus rendahkanlah hatimu. Kita tidak ada apa-apanya, Bapak Ibu. Oleh karena itu, di parningotan ni hamamata ni Tuhan Yesus tabain ma silangi gabe gaya hidup ni hak Kristenon. Salib itu menjadi gaya hidup kita, bukan hanya aksesoris ibu-ibu yang cantik-cantik ini. Tidak sekedar salib itu menjadi aksesoris di rumah kita. Memakai kalung cantik salib yang bersinar-sinar tidak sekedar itu. Tetapi bagaimana songon dia di parningotan hama mati di Tuhan Yesus silang nabadiaon gabe gaya hidup ni HKBP tamarunang. Songon dia haroha gaya hidup molo silangi gabe gaya hidup tak. Molo manau na porsuk kamu. Molo madele parngoluanmu ala ni haka hahurangan, ala ni haka parsahiton, ala ni haka parkerejoan, biireng masilangon. Lebih siani, lebih dari itu Yesus sudah menanggungnya. Coba perhatikan paku. Paku semakin dia ditokok pakai martil, ditokok terus di dinding ini, ditokok terus, dipukul terus, maka paku itu semakin masuk ke dalam dan susah untuk dicabut. Paku itulah kita, martil itulah penderitaan. Semakin penderitaan itu memukul kita, semakin penderitaan itu memukul kita, semakin penderitaan itu menyerang kita seperti palu yang memukul paku. Tapi kita semakin dalam kita mengenal Tuhan. Semakin taat kita kepada Tuhan, semakin kuat kita kepada Tuhan. Sama seperti paku yang menancap di dinding. Semakin dia dipukul semakin dalam dan susah untuk dicabut. Songoni mahalak na porsia, ima gaya hidup salib, hamu kedongan. Di dogma muse Jesusi imam malim. Iya, memang dia adalah imam besar. Mengapa Yesus disebut sebagai imam besar? Karena ini sesuai dengan konteks perjanjian lama. Imam besar pada saat itu menyerahkan korban bakaran untuk penghapusan dosanya dan untuk penghapusan dosa-dosa umat Israel. Tapi Yesus sebagai imam besar, dia tidak membawa korban bakaran. Tidak. Dia tidak membawa domba. Tidak. Tetapi Yesus sebagai imam besar, dombanya itu ialah dirinya sendiri. Dipeleho do dirinai, ima dihaupinar silangi ibana magabe malim. Mangalehon diri naon memberikan dirinya ini sebagai korban bakaran, sebagai korban persembahan, supaya hubungan antara Allah dan manusia menjadi baik lagi. Alani hamu kedongan di silang dabadia odo mati Yesus. Karena ada ajaran yang mengatakan begini, ajaran kaum Gnostik, ajaran-ajaran yang sesat, ia mengatakan
Yesus itu pingsan saja di kayu salib. Itu, Yesus itu tidak benar-benar mati, dia hanya pingsan di kayu salib. Lu masa Yesus pingsan di kayu salib? Enggak benar itu. Yesus pingsan di kayu salib. Ketika Yesus mati, para prajurit tentara Romawi bergegas memastikan 3 orang yang digantung itu mati. 2 orang di sebelah kanan kiri Yesus dipukul kakinya, dirosak mahai-haena. Huli-hulinai, prak. Tu sebelah siamunda, sebelah kiri na pesongoni, prak. Ale Yesus dang dirosak, tidak dipukul kakinya itu. Dibain ma tombak, dibain ma dison, mijur ma aek dot mudar, ima tadana tutusi tutudo Yesus mate. Jadi dia bukan pingsan di kayu salib seperti ajaran kaum Gnostik. Betul-betul dia mati. Justru hamu kadongan di hama mate ini Yesus sido monang ibana. Di hama mate ini Yesus sido monang ibana. Di hao pinor silang ido monang ibana. Dang na gale ibana. Dang na talu ibana daong. Monang do ibana. Kematian Yesus adalah kematian yang memenangkan kita. Allah di hama mate ini Yesus gabi di hamunakko dohita. Kita jadi dimenangkan. Gabi mampu dohita manaluhon portibion. Gabi mampu dohita manaluho dosa. Gabi margogo hita manaluhon akahajahaton. Pinargogo nito di porbadia. Pinargogo ni Yesus Kristus tong mate tarsilang di hau pinar silangi. I mahamu kadongan. Alani molo manatap silang nabediai hita. Kalau kita melihat Yesus yang mati digantung di kayu salib. Salib ini mau mengatakan I love you kepada kita semua. Aku mencintaimu. Iya, di salib ini Yesus mengatakan kepada kita semua, I love you. Aku cinta kepada saudara-saudara. Jadi mungkin kita ini tidak punya banyak. Napogos dorahita di Arta, di Sinamot. Pogos nang di Parbinotoan. Pogos nang di pengalaman hidup. Tidak apa-apa. Asal kita punya satu, yaitu kasih Kristus. Nang pe pogos au di perekonomian, pogos di Parbinotoan, pogos di pengalaman hidup. Miskin saya di dunia ini, tidak apa-apa. Tapi saya punya satu, yaitu kasih Kristus di kayu salib itu. Meskipun saya tidak punya siapa-siapa di dunia ini, suami meninggalkan saya, istri meninggalkan saya, anak-anak meninggalkan saya, teman-teman meninggalkan saya, tidak apa-apa. Asal saya tahu Kristus mencintai saudara, amin. Kristus mencintaiku. Meskipun semua orang meninggalkanku karena keadaanku ini, alaina huboto, holong do Yesus itu wau. Saya mengalami banyak pencobaan, saya mengalami banyak pergumulan, saya mengalami banyak penderitaan. Saya tidak tahu apakah saya masih bisa bertahan. Jawabannya bisa. Karena Kristus mencintai saudara. Ini kekuatan salib Bapak Ibu. Kekuatan kasih Yesus kepada kita. Saya menderita penyakit yang sudah tidak mungkin disembuhkan. Saya hanya menanti saat Tuhan memanggil saya. Kristus yang mati di kayu salib hendak mengatakan kepada saudara, jangan takut,
Kristus mencintaimu. Ini kabar baik. On mabarita nauli di hita hama kadongan di Jumat Agungon. Di silang nabadiai dohono ni Jesus matu hita I love you. Holong do rohaku tuhamu. Hamu ruas di HKBP tamarunang. Margogo mahita. Margogo mahita mangadopi akan namasa di parngoluanon. Ala adong do Jesus di pihak ta. Hamatiani di taluhon ibana. Amin. Martanyang mahita. Mau lihat tema diho Tuhan. Natoktong makaholongi rohanami. Di hau pinar silangido. Di hamona koko hami. Di taluhokodo dosa nang hamatian na seling-iling nai. Dilihokodo hagogon mi. Asa na kami pe. Boy manaluho portibion. Boy manaluhon hajahaton. Boy manaluho dosa. Asa mangulu kami di bagasan haporsyon nami. Si taodo naman ang dia pe. Paru kilo naman ang aha pe. Nanaeng huadopi kami di parngoluanon. Pos rohanami Tuhan. Nahodo dengan nami. Holong ni rohamdo hupangasaho kami. Asa margogo kami saluhut na mengadopi na masa di parkerejuan nang dia ke keluarga nami. Dan di masa depan nami. Tatap ruas mohon Tuhan. Dia ke parkerejuan na sidabe. Manang di dia ruas di huria mangula kaulaon. Sinur na pinahan magabe matutu. Na niula ruas ni huriami. Hupasat hami main waing tuho. Jala akar ruas ni huriam. Molo adong dope sahatu tikion nasodapotan parkarejuan. Pos rohanami Tuhan. Nahodo parmahan tunasida. Na mangalehom pajapalana lomak. Na mangalehom parkarejuan. Titikina boydo dapotan nang nasida. Ale Jesus Tuhan nami. Ho matutu nang mangaramoti sude ros di huriam set sikola minggu remaja na posobulung ama ina sahat wakalansia. Dia ke keluarga na mga dopya ka pergumulan pos rohanami na hodo dengan nami. Dia kena marsahit inang siani parboru Tagalung amang MU Tagalung na posom amang sintua Siregar inang boru pardosi Agusta Kristin boru siani pardohot nyonya sintua Siregar hutapea boru Siregar. Upasat hai matutua karwas di huriami. Asanang nasida pe dapotan hagogoon. Ale Jesus Tuhan nami nang negara namion. Pasu-pasu ramoti. Luat nami Sulawesi Selatan. Dohot kota Makassar Kabupaten Maros tengah kahumaliang. Disodo hami tutu maringanan. Ramoti mak luhutna. Asa gabi pasu-pasu mahami tutu. Dia kahumaliang. Tuhan nang dia kena posobulung nang tikina lahu berumah tangga be. Ho matutu napa sautoni di bagasan lomoni roham. Atong Tuhan sahati homa ngulu nami todi nami huriam nang aka keluarga nami. Marhiti Jesus say martangiang. Amin.
Mari dehita sian buku ede nomor 412 ayat sada doa udukna uhuk mapapungu pilihan na paduahon. Sang Buddha Sakti Judoi
Hamu kadongan nuaing masuk mahita di acara Marulau Nabadia Taparadema Buku Deta nomor 152 Tedehon ma di ayat na parjolo. Nama morsan dosa ni portibion pangolu kami Yesus nama morsan dosa ni Damini debata na sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate muna dohot roha muna marhite-hite Kristus Yesus. Amen martanyang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung amanami na di banua gijang asiroham topot mahami na pungudison adorang hupanga kami anon parpadanan na badiai lehon matu di porbadia tuganup hami asa ditubuhon haporsiaw na mangului di hami asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami pargogoi mahami macoadahon diri nami asa tariuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporsiaw na mangului sai taiti rohanami asa lamalungu kami tu banua gijang asa sai masihol hami pai maimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naong pinarhamaw ni dibata. Ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiay. Di bahay nita tibang majumolo manang natao hita marulaw na badia. Asa unang hona uhum manang ise siya kitaon. Ay holan nauduk roha. Jala na manolsoli rohana ala ni pambahenan na nasauture. Jala na manopoti dosana. Jalan na porsia dihasesani dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangaton parpadanan na badiay. Alaya kana dohot marulaw na badia. Unang be dioloy sibolis. Unang be didatdati mardosa. Tung padaw hamuma rohamuna siyani. Tung kotapok hamuma hosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus. Naong mate, jala naong mulak mangolu humokopamu, asa tao hamu mangaton parpadanan na badiay. Di bahay ni tatakasi majolo rohatabe, jala alusi hamu masuku-sukunon, jong mahamu. Di parhatu turohamdo, halak pardosa hosyan hatutubum, dohot alani pangalausim di patik di debata molo di parhatu turoham dokma olo namarsak doroham ala dosami jala di pangidoroham naing malua hunwaing sian dosam molo songoni roham dokma olo di parhatu turoham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tutanaon panguluho pardosa ibana naong mate dohot bulak mangolu humokopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatu turoham dokma olo doho manggotapon sen roham late ni roha dohot hosom ni roha
akup ni olo doho mardengan dohot halak na mangarsaiho jalan na olo doho manesa dosa ni donganmu songon na pinangido ni roham sesaw ni debata sude dosam molo songon ni roham dok maolo atong tapaw dukbe marohata jala tatopoti masude dosata ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa gudang dohami ay jot-jot hulau si hami patikmu tamado hona uhum hami nuaing dohot cogot molo balocononmu tuhami hobar tu pambahena nami i alai alani gudang ni asi dohot holong ni roham dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naong nilehonmu humokop hami alani i ubahin na hum hami mangido tuho asima roham di hami say jalo mahami say sesa masude dosa nami jalaleho to di porbadia tu hami asamar gogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulaho na hobar tulo moni roham salileng di tan ondo pe hami amen atong hamuaka na manopoti dosa muna jalan na mauwas dia sini rohani debata say sahat matuhamuna hina porsyon muna mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu pos marohamuna nunga sesa saluhut dosa muna mar hite-hite kuar ni debata ama dohot anak dohot to di porbadia amen ale amanami na di banua gijang say pinorbadia magwarmu say Roma harajaonmu say saut molomani roham di banua tongaon songo na di banua gijang lehol matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami to gihon tu pangunjunan palua mahami ser pangago ay horo na puna harajaon dohot hagugoon rodi hasangapon seleng ilingna amen udul mahamu mare de mahita Jesus nang sineat di hauna pinar silang roham tong daulat nang ujung terhilang atong tangyaw kamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadana nabadiai dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu burginai uju tarjehe ibana didokma mauliate dugi di ponggoli mai di parlehon matua kasisian nahuhut madidok jalo hamu ma jalapangan ma dagi kudui dan dilehon tu hamatian humokopamu baik kamu masongoni bain paringotan muna diau dungsun nasidamangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi di parlehon ma to kasisian nahuhut ma didok jalo hamu ma sude hamu manginum siani ia panginumanon pada nai baru mawon marhite-hite mudarhu na niuseon tu hamatian humokopamu sai baik kamu masongoni bain paringutan muna diau atong romahamu nungarade sude ida jalade hamuma dengan bahasa ni debata
Huhut mahita marede.
Isar ibadah
Tidak ada Joshua, tidak ada. Oh itu sudah datang. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalan kamu mau. Yesus
Martangyang mahita. Puji ma Tuhan debata aleto diku jalan nasarohaku di bagasan memuji kuaran abadiai. Puji ma Tuhan debata aleto diku jala unang tukalu pahon dengkan di basana sudena. Ibana do manesa do sam sudena jala ibana pamalub akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamaguan jala dileo tuho dengan bahasa dohot asini roha. Para siroha jala perdengan bahasa do Tuhan debata labat tarimas jala para siroha godang. Dang di bahe tu hitana hobar tu dosata. Jaladang di balot tu hitana hobar tu hajahatota. Songon asini rohani ama tu akan akona do asini rohani Tuhan debata diakana maka biari ibana. Nunga takas di patuduh debata holong ni rohana itu hita. Dina mate Kristus sumokop hita ujuk pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaing serimas nadung gabe parpitor hita hinor honi mudarnai dibaheni sai pujo ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenaku dohot Tuhan debata olat nyon rodi saleleng milelengna. Amen. Edeta 86 ayasada 86 ayasada uhud mahita jongjong. Tatangnya kon mapeliata tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroani saluhut silon lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masanan lehon mi pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu mai jala ramoti. Asahu parasea kami pilihanon. Pati bulhon harajaon murtongatongani huriam dohot tipor tibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam hutada kami gudang ni silon lehon mi tu hami. Asalam girgir kami mandok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan debata amanami na marhabangsa di atas di saluhut. Nunga patar huida kami holong ni roham na gaudangi. Gumodang dui sian holong ni rohani ama-ama dohot ina-ina dia kanak anakonna. Tungna so tartib bang do godang dohot argani silelehonmu di hami. Ay anakmu nasasadai disuruh hoga bejolma. Manaon pardangolan isak-isak dohot pastap-pastap. Gabe tarpajal ibana jala tuhamatean humukop hami. Mauliate marohanami ala naung sae utang nami jala melua hami sia dosa sian hamatean dohot sian gonggoman ni sibolis. Ala ni ipu zion nami maguarmu nabadiai ala naung dipatupa anakmu pardomuan pardengganan nami tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru di debata naung mamorosan dosa nami dohot dosa ni hajol maun. Mauliate marohanami tuho jala pujion nami maho rodi saleleng-lelengna. Sai tatap mahuriam na hinokopmu jala na pinapungumi. Sai pahot madihami hasesani dosa dohot dame na pinatupami. Sai paiyas jala parbadiai mahami asa tarbuak ko hami tu banua gijang pasarho kami tu akan abadiai. Sai bunu jala parsilakon majol manaburuki dohot sakap-sakap naroa na di bagasan hami asa unang marlidak kami madapoton ama na di banua kicangi. Hupa sahat hami madiri nami tuho jala huleo kami rohanami bahen ingananmu ala naung dihokopo hami
Diho mahami jalaho dihami. Sayunang loa sami sirang siako. Dongani mahami jala saor maho tuhami. Say patogu mahaporsiaon mi tuho asahot lakanami ro di ujung ni hamateam. Say ramoti makaruasmu nama maritahon holong ni roham dohot dalan naong pinatupami. Atong manang mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami dohot raja nami. Siasi maroham ingot mahami dihasang hapon mi. Jalabuak kami tu hasonangan na dilabung ni dibata. Amen ale amanami na di Banua Gijang. Say pinorbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut walomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Se sama dosa nami songon pandesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang kami togihon tu pangunjunan. Pelua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya simar rohana marni daho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim. Mahita domu tu sungguh-sungguh nakingan udu tata mamuse ulauta kebaktian di pungona hohom istirahat mahita 30 minut setengah jam di para dehuria ima snack tuhita horas madihita.